なっています。左のボディです。左のボディ、左のボディ、左のボディ、コンビネーション鮮やか、左の下から上へというコンビネーションです。宮川さん、今の攻撃いかがですか？いいですね。Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Takuma Inoue, ang nakababatang kapatid ng The Monster ng Japan na si Naoya Inoue. Naging WBC Interim World Bantamweight Champion, pero sa kabila ng kaniyang natamong karangalan, ay dumaan muna siya sa isang kalaban na kung saan nagpatumba sa kanya sa pinakaunang pagkakataon sa kanyang professional na karera. At ang nasabing kalaban ay walang iba kundi si Froilan Sniper Saludar na ating kababayan. September 4, 2016, nagharap si Takuma Inoue at Saludar sa isang non-title fight at nakaschedule sa 10 rounds lang. Ginanap ito sa Kanagawa sa bansang Japan sa lungga ni Takuma Inoue. Bit-bit ng Pinoy dito ang record na 23 wins, 1 loss, 1 draw, 14 via KO. Habang itong si Takuma Inoue ay dala-dala ang malinis na kartada na 7 wins, 0 loss, 2 dito via KO. Sa mismong laban, naging ma-action naman. Unang round, bakbaka na agad. Malulutong na patama ang binibigay. Pero sa gitna ng palitan, huli ng isang solidong kanan itong pambato ng Japan at bagsak sa unang pagkakataon sa kanilang laban. Froilan Saludar ですが、はい、ご覧になっていかがでしょう。やっぱりスピードありますね。右のストレート、はい、体の使い方がスムーズなんで。右のストレート、井上拓馬がダウンを奪われる。Bumangon naman agad ito, di masyadong nahilo, tila nagulat lang sa lakas ng kamao nitong ating pambato. The sniper の夢を待つフィリピン人に言われていたんですが、思いっきりがいいんでしょうね。右のボディだ、左。ダウンですね。冷静に冷静。井上拓馬ですが、相手の伸びてくる右のストレート、リーチは張っています。左目切りましたね、サルダール。そうですね。切り直して、時間は45秒、第1ラウンド、右のストレート、大きな音を立てて、遅いか、長い距離からのこのストレート、右のストレートだ、右のストレート、リードから右のストレート、右のボディ。さあ、sumunod na mga rounds。Nakakabawi na itong si Takuma. Mas agresibo na sa laban, mas makamay, maraming kombinasyon ang pinapakawalan. Habang itong Pinoy na si Saludar ay di naman nagpapalogi, mga suntok na solido din ang pinapakain sa kalaban. Makikitang mas accurate ang patama nitong hapon, kaya marami-raming kamao din ang sinalo nitong Pinoy. Bagamat kumukunikta minsan si Saludar ng mga solido, pero tila hindi na natitinag si Takuma dito. Tanggap na ng katawan niya ang lakas ni Saludar, mas naging agresibo pa sa laban, mas ginaganahan makipagbasagan sa harap ng kanyang mga kababayan. Nibuy yoto nga なっています。左のボディです。左のボディ、左のボディ、左のボディ、左、コンビネーション鮮やか、左の下から上へというコンビネーションです。宮川さん、今の攻撃いかがですか？いいですね。悪魔らしさが出てきましたね。はい、悪魔らしさが出てきたという。さあ、このリング上です。アンパー、ペイント、この辺りから、うん、もう返球してきたという悪魔。いいですよ。コンビネーションが入っている。右のストレート、左アッパー、右ストレート、聞いてる聞いてる、右ストレート、右ストレート、ガードの上からでも効く、これが拓磨のパンチ、右のパン、直哉と変わらないものを持っている。あとは試合本来のその強さを出せるか、右のストレート、
レパ。アミロボディ。右のストレートを放ってきましたが、これをかわします。サルダールは右のクロスをかなり嫌がっていると読んでますね、はい、そこを意識されたから左のボディ、これがポイントという左。サルダールの右のボディです。アミロス。アミロスレート。下から上に。このタクマの言葉、対戦が決まるまで存在。サルダールは。Mapapansing dahan-dahan nang naubos ang kargada sa bodega nitong Pinoy. Panay atras na lang sa laban habang itong pambato ng Japan ay mas lumiksi pa at mas bumilis pa sa bakbakan. Andun pa rin ang pagiging makamay. Maraming kombinasyon pa rin ang binibitawan. うまい具合にジャブ当てたり、ポップかけたりして、はいはい、もう少し強めにプレッシュかけて、はい、ロープやコーナーにつけたいですね、はい、いけるんでしょうけど、なかなかこういけないこのサルダールのこのプレッシャーというかね、オーラというか、井上尚弥に追いつくためにも必ず相手を倒したい、このように話をしています。左のフック上とつなげていく、右のストレート、右のストレート、最後は井上拓磨がかませてくれない難敵フローイラン・サルダールに対してエッジを使ってというボクシング、豪快なボクシングを見せます。後ろで飛び込んできたところに右を合わせていく、あ右のストレート、あ左だ、あ右のストレートだ、打ってくるんですよね、はい、先ほどにはしね、あ右だ。At sa mga huling minuto sa round 8, sa kakaatras, nasa pool ng solidong kamao itong Pinoy. Tumama sa mukha at bagsak sa lona. Buti na lang na save by the bell pa siya. Round 9, tuloy ang laban. Survival mode na lang itong Pinoy. Talagang tigasin din itong kapatid din na Oya Inoue. Gusto nang lapain ang kalaban niya. At sa huling segundo, huli sa solidong left hook itong Pinoy at nabilangan ulit ito. Dihado na talaga dito ang ating pambato na si Saludar. Bagamat nakikipagsabayan pa siya sa hapon at tumatama din, pero ang hangin sa bodega talaga ang nagiging kahinaan niya. Nawala na ang bilis at pitik ng kamao niya, kaya di na niya ulit napatumba itong hapon. Habang si Takuma ay mula umpisa hanggang sa huli ay andon pa rin ang bilis at liksi. その技術、そして経験を自分の身にしているこの井上拓磨です。しかしサルダール入ります。さあ最後のラストインパクト、右のストレート、体をうまく使ってリズムを取って、ここで最終ラウンド終了となりました。Panalo si Takuma Inoue sa laban via unanimous decision. Bagamat natalo ang Pinoy, ay nakuha naman niya ang respeto ng Hapon sa kanya na ipakita at naipamalas niya na di rin basta-basta si Froilan Saludar sa ibabaw ng lona. Pinalasap niya sa Hapon ang unang tumba, ang kauna-unahan ni Takuma sa kanyang professional na karera. Takuma! Inoue Takuma na shori! Sekai Zenshou Sen mo! Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.